大学、中学、小学、小学、中学、大学。As you can see, 学 or study is the same character, and then you can simply use 大、中 or 小。大学、中学、小学。